угәахәтәы наӡеит, ҳажәлар рлахьынҵа учаԥеит, иҭабуп ҳәа уҿаԥхьа ҳхырхәоит ҳара, уахашҭран иҟам ҳаԥсынра. Аринахыс Уарчатәи абжьаратәи ашкол аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ихьӡ ахҵоуп. Ашәҟәыҩҩы иқыҭа гәакьа ашкол аҿы уи иазкны аусмҩаԥгатә еиҿкаан. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Шәа шәзы ари хҭыс духеит, ныҳәа духеит. Ашықәс ҿыц ҳанҭало аамҭазы шәышкол гәакьа Дырмит Гәлиа ихьӡ ахаҳҵоит, ашәҟәыҩҩы ду, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы. Шәышкол гәакьа, сгәыӷуеит, ԥхьаҟа ижәгоит ҳәа аринахыс. Адҵа. Гәылрыԥшь араион аизара иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны, аԥсуа шәҟәыҩҩы Дмитри Иасыф-иԥа Гәлиа ихьӡ анаунагӡаратә адҵа ҟасҵоит. Уарчатәи абжьаратә школ ахьӡ ԥсахзааит, Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ихьӡ зху Уарчатәи абжьаратә школ ҳәа. Аԥсуа доуҳатә культура аиқәырхара иашьҭаз арҿиаҩы иҩымҭақәа жәпакы рҿы темас иааирԥшуаз иԥсадгьыли ижәлари ракәын. Насыԥ шәымоуп, Дырмит ду, адунеи аҟны ирдыруа аԥсуа литература ашьаҭаркҩы иқыҭа гәакьа аҟны инхо, ихьӡ зху ашкол аҿы аҵара зҵо. Ишәыдысныҳәалоит, иҵабыргыҵәҟьан ари ҭоурыхтә хҭысуп, иахьа уажәраанӡа иӡбамыз аӡбашьа аиуит, иахьа уажәраанӡа шәгәы иҵхоз, ара изылшоз Аԥсны аиҳабыра ацхыраарагь ҟарҵоит, араион ацхыраара иҟанаҵо, имшьҭа бзиоуп Дырмит, иҵегьы еиӷьхоит, иҵабыргыҵәҟьаны сара избоит ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет иоушьҭымҭоу, шәқыҭа иалҵыз, ауниверситет иалган, дырҩегьых шәа шәқыҭахь игьежьыз, збызшәа цқьоз, аԥсуара ныҟәызго, Анцәа сиҳәоит, Дырмит ду, аԥсуа жәлар ҳахьӡ ширгаз еиԥш, абри ашкол иалго зегьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Уарчатәи абжьаратәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 105-ҩык ашколхәыҷқәа. 1994 шықәса рзын, сентиабр мза 1, иахьа ҳахьыҩнагылоу ахыбра аартын алагарҭатә школны. Устәи аамҭа азыҳәан даара иуадаҩын ашкол ари аиҿкаара, аҵара апроцесс алагара. Избанзар, ухы иаурхәоз, уназхәаԥшуаз, иара ԥсыуала усгьы абаҟалоз, аха иара урысшәала иҩызгьы абри ахыбраҿы уаҩы бӷьыцқәа ԥшаауа иҟаӡамызт. Убасҟан нхара ҳәа абрахь иааиз аԥсуаа ирыӡбеит абри ақыҭаҿы ашкол аиҿкаара. Урҭ ибзиаӡаны ирдыруан, ашкол ҟамлар ақыҭаҿ, уи заҟа ирыцҳароу ақыҭа наӡаны ишыҟамлоз. Иааиуа ашықәс азы ари ашкол ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭан ирымоуп Гәылрыԥшь араион ахадара. Дырмит Гәлиа иқыҭа гәакьа аҿы шьаҭанкыла аԥсуа школ ихьӡ ахҵара, ари ргәы иҵхон ақыҭанхацәа, изныкымкәа, иҩынтәымкәа абас ааԥхьара ҟарҵахьан, иара убас аколлектив, зегьы ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара, ашкол анапхгара ҳара ҳҽеимаданы, маҷк ахарџь адаҳҵарц, абас агәаанагара ҳамоуп, абас алшара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтәи ҳазҭало ашықәс ҳанҭалалак аамышьҭахь, актәи аҩбатәи амза еилалагӡаны, абра харџьқәак ахҭнаҳҵауеит, ахыбума, ахаҿроума, абри аҩыза нас араион ахада абас сызраҳәа иҳәеит. Ашкол хәыҷқәа алакә дуны иазааҭгылеит Дырмит Гәлиа инысымҩа, ирыԥхьеит иажәеинраалақәа. Исыбаргәузеи шьҭа сара, сыҷкәын иоуит аҵара, даԥхьоит, дыҩуеит изхара, динтеллигентхеит сгәаҵаԥха, иан дикәыхшоуп, нас ҳара. Ашкол аҿы каратэ аҽазыҟаҵаразы асекциа аус ауеит. Уи инаҷыданы Уарчатәи ашкол аҿоуп ашьапы ахьакыз ансамбль «Кәыдры», уи иалахәу аҿар акәашарақәа нарыгӡеит. Аусмҩаԥгатә аҿы жәлар рпоет иаԥҵамҭақәа рнаҩсгьы рхатә жәеинраалақәа ирыԥхьеит, иара убас ашкол хәыҷқәа ықәгылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.